Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi jɛ ram mi jadid bi subscribe bi mi dɛɛr mi bi jɛ tuany. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca kɛ bi ka̱m yio̱w kiɛn ba muc ni kɛ kɛ kuän. A jɛ lɛr danɛ ca lat banɛ kulɛ wä rɛydɛ. Ɛŋu mi dee muc ni kɛ kɛ kuän kä thilɛ yio̱w ti bi kɛn ji̱ kɔ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ruac ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɔr kä mëë ci ram kɛl kä bodyguard kuäärɛ näk cuɛ rɔɔdɛ näk bä. Ɛn luɔt kä mëë näk ɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ, lat jɛ ɛn ɣöö ka̱n ka̱m yio̱o̱kä ɛ kuäärɛ mɛn ruacɛ mɛn ci kulɛ näk. Kä jɛn bä ɛ ram ɛ näk raan tëëkɛ ciekdɛ mi ruet kɛ gaatkɛ ti kol ɛ go̱r ɛn ɣöö dee kɛ tekɛ kuän mi cam kɛnɛ. Mëë cɛ guic ɛn ɣöö thilɛ lat bɛ lɛl, kɛ ɣöö thilɛ kuän mi derɛ cam. Wa cu kä kuäärä, kä cuɛ jɛ jiök ɛn ɣöö deri ɛ ka̱m yio̱w tin kɔn ti la yio̱o̱kä. Wa cu kuäär ŋot bä i̱ cuɛ jɛ lo̱k kɛ lat dan ca lat kä jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu kuäär ɛmɔ yiëëdɛ cu bath kä cuɛ rɔɔdɛ cu nyɔk kɛ mat kɔɔr. Ca lar ɣöö tëëkɛ ram kɛl bä kä kɛn nɛy ti kɔn la security guard tin kɔn in gaŋ kɛ kuäär ɛn dan ca näk wa jɛ, wa ram kɛl ɛmɔ, ca jɛ bɛr bä duŋni ɣöö kän yiëëdɛ jɛ. Ɛn wut dan ɛ näk kuäär ɛ jɛn ci rɔɔdɛ mat kɔɔrä kɛ kɔr kä mi cɛ yiëë ram ɛmɔ cɛ jɛ bath. Ɛn mɛn cɛ lat ɛ ɣöö to̱o̱ ka̱n muk kɛ yio̱w ca lat ɛ dee ni ɛn ɣöö ciɛ duŋ yio̱o̱ni ɛ mi dɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛ lat kɛ jɛ ka̱n ɛ ŋäth ɛn mɛn dan cɛ lat ɛ kɛ riɛk mɔ kɛn tuɔɔk. Ci kuäär Museveni mɛn la kuäär Uganda jɛ lat ɛn ɣöö kɛn naath tin gaŋ kɛ kua̱r dee ni ce̱tkɛ wut ɛn ca näk. Ɛn wut ɛ ca näk ɛ gɛŋdɛ jɛn ram kɛl mi ci ni̱n lat ɛ thuɔ̱k. Ni̱n lat tin kɔn ti lɛt kɛ jɛ cikɛ thuɔ̱k. Tëë cieŋdɛ ala ram mi ci retire kä cɛ kɔn lɛl ala defense. Kiɛ kuäär dee ni. Kɛ ɣöö jɛn ci retire kiɛ ci run kɛ cikɛ thuɔ̱k lät, jɛn mi nyuur cieŋdɛ kɛ jɛ. Ɛn kuäär ɛn ca näk lät kä kɛɛl kɛnɛ Museveni kä NRM. Gua̱a̱th ëë ba kulɛ yuɔr maac. Yuɔr maac lut ɛn ɣöö ci ni̱n latdɛ cikɛ thuɔ̱k, kɛ ɣöö cɛ dɔŋ. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ Museveni ɛ kuäär Uganda. Ca ku lar nɛnɛ ɛ kuäär Uganda kɛnɛ dee ni diaal, cɛ wee kɛn dee ni diaal ci la ga̱a̱ŋ kua̱ri, ca kɛ bi moc kɛ yio̱w ba ka̱m ni kɛ kuän kä ruaadɛ. Ca kɛ bi nhök den kä ca kɛ bi moc kɛ yio̱w ti ŋuan ti bi kɛn kɛ kɛp kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn loc kɛn ro̱diɛn ni mercenaries. Mercenaries kɛ naath tin kɔn tin thil pälikä. Ca lar thilɛ kɛ päl päl mi ca ran ca jakä wä näk raan bɛ jɛ näk. Cɛ lat ɣöö ba moc ni raan kɛ kuän kä ruaadɛ ɛ tuukɛ ɣän walɛ. Kuän kä ruaadɛ jɛn ba thop ɔ jɛn ba ka̱m dee tin kɔn ti la bodyguard ni kiɛ security guard tin kɔn tin ti rɛy dɛcä. Kä ruac ɛn bä ca lat bä dɛr wä kä dee ni diaal kɛ ɣöö ca guic ɣöö la raan rɔɔdɛ wi̱i̱ a moc kɛ mi dɔ̱diɛn bi jiɛɛn, bi wä thiec ni yio̱w. Kä ji̱n nɔ kuanykɛ ji̱ ala ram mi bi wec bi jɛ gaŋ. Jɛn i̱ koci nɔmɔ tuɔɔk thilɛ yio̱w ti ba ka̱m dee ni ti la yio̱w ti ŋuan ba moc ni kɛ kuän kä ruaadɛ thilɛ rial bi kɛn thiec kä raan. Ci raan ɛ bi lɛ lar ɣöö ɛn mi nakä ram ɛmɛ kiɛ mi lɛ̈ɛ̈l nɛmɛ a ɣöö ɣän ka̱n ɛ ka̱m duɔ̱nɛ nɛmɛni. Kuän ɛ wa jɛn bi kɛn jek rɛy dɛɛckä kiɛ gua̱a̱th ɛ daan ɛn lɛt kɛn thi̱n kɛ ɣöö la̱tdiɛn ca raan ca bi moc kɛ yio̱w ti bɛ la̱th, ti ba la̱th kä bɛŋdɛ kiɛ bɛ rɔm kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Bi raan ji̱kni kuän kä ruaadɛ ba thiecɛ ni kuän kä ruaadɛ. Nɔmɔ jɛ lɛr daan ca lat. Mi ji̱ ram ji̱ dit kä channel go̱rɛ bi subscribe, go̱rɛ bi ji̱ nyuak bä ni kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.